Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Муркаш районӗнчен 10 пине яхӑн ҫамрӑк тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Юнкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Илугин та пулнӑ. Ун тӑванӗсене 1942 ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе пӗлтернӗ. Урӑх пӗр хыпар та пулман. Паян вара салтак тӑван ял масарӗнче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 72 ҫул ҫитет. Анчах та ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсене паян та шыраҫҫӗ, тупаҫҫӗ. Петр Илугин малтан финсемпе ҫапӑҫнӑ, кайран Тӑван ҫӗршыва фашистсенчен хӳтӗленӗ. 1942 ҫулта килне ҫырнӑ юлашки ҫырӑвӗнче вӑл хӗрӳ ҫапӑҫу хыҫҫӑн госпитале лекни ҫинчен пӗлтерет. Ҫав ҫулах утӑ уйӑхӗнче тӑванӗсем патне хурлӑхлӑ хыпар ҫитет. Петр Илугин хыпарсӑр ҫухалнӑ. Илугин Петр Алексеевич ман кука пулать, вӑл аннен пиччӗшӗ. Вӑл килте асли пулнӑ, самый пулӑшаканни. Мӗншӗн тесен вӗсем тӑлӑхӑн ҫитӗннӗ. Так, вӗсен амӑшӗ вӑтӑрмӗш ҫулта вилнӗ, ашшӗ 32-мӗш ҫулта вилнӗ. Вӑл ун чухне 13 ҫулхи ача килти пулӑшакан пулнӑ, ӗҫлекенни пулнӑ. Шкулта аван вӗреннӗ вӑл. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Ядернта заготовителе вӗреннӗ пулмалла. Ҫав ҫулах ҫуркунне ӑна Крыма куҫарнӑ. Кун пирки тӑванӗсем халӗ 70 ҫул иртсен ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Ҫур утрав Раҫҫей чиккине куҫсан кунта шыравсем ирттерме пуҫланӑ, ҫӗре яхӑн ҫын вилнине тупнӑ, анчах тӑваттӑшне ҫеҫ палласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче Петр Илугин. Ун шӑммисемпе пӗрле гимнастерка тӳммине, вак укҫа, хурҫӑ каска тата хӑй камне пӗлтерекен хут пулнӑ. У них была задача. Вӗсен умӗнче пӗр задача пулнӑ: фронт чиккинчен нимӗҫсене ирттерсе ямалла мар. Анчах та унта ҫара улӑх пулнӑ, пытанса ларма шӑтӑк та чавман. Хӗллепе ҫуркунне ҫанталӑк начар пулнӑ, те юр, те ҫумӑр ҫунӑ, йывӑр танксем вырӑнтан та хускалайман. Ҫавӑнпа та салтаксем ҫеҫ ҫапӑҫнӑ. Тинех Петр Илугин тӑван ял масарӗнче канлӗх тупрӗ. Унӑн ятне вара ялти шкул ачисем те упрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Игорь Зверев.